Noob Vaj mob mob es Noob Vaj yuag yuag no lawm tais. Yuag yuag thiab. Nws mob mob es ob hnub no nws pais tsis tau qhov twg li os. Pais tsis tau qhov twg, nws zaum nws nyob pais qhov twg nrig pas, nrig pas ces nws maj mam los. Tag kis no kuv tseem tuaj hu nws plig. Nws mob mob, nws yuag yuag tais. Thaij qho me koj saib os. No nws mob mob nws rov qab los nyob hauv tsev os. Rov qab los nyob hauv tsev. Tag kis no nyab tseem kom kuv tuaj hu kuv plig es kuv tseem tuaj hu nws plig. Nyob hauv tsev, tseem tuaj hu nws plig. Nws mob mob nws tej tes tej taw, tej tes ces qhais zog na, nws lub ntsej muag thiab ob sab taw phob phob vog. Tej me plab me pob tw ces yuag yuag tsuav pob txha me hauv caug tawm tag li os. Tshuav kiag lub ntsej muag thiab txhais taw phob phob vog nws thiaj tseem nyob li ntawd. Phob phob vog nws sab tes sab taw, ob hnub no sab tes nqig. Tshuav nws me tav tawm tag li, nws yuag yuag nws zaum tsis tau tog, zaum tog ncoo xwb. Nkaus ib nyuag qhais zog me ntsis no xwb, koj yuav saib thaij tuaj koj saib os. Ob yog no nkees ua teb kawg tab sis noj mov lawv qab tshaj na. Cov tsau tag los ob yog tsis tau tsau li. Hnub no peb muaj rau xya leej tuaj dob qhav na. Noj ib tais ntsuag thiab ib lub plawv toob thiab noj qab nas, qhav tas tas. Thaj no tsis muaj li. Tau khoom noj mov thaij yog no, no cauj tas tas, cuag nquam nkoj xwb no.